Había una vez un perro que bajó de una nave voladora y se encontró una pelota. Y vino un gato y se la pinchó. El perro le sacó la pelota a una nena que estaba jugando a la pelota y después la nena se puso a llorar porque el perro le había sacado la pelota. Entonces la nena estaba jugando a la pelota, vino un perro, se la quitó y el dragón se la quemó. Y la nena llamó al papá y el papá la vino a buscar en el auto, la llevó a un castillo a jugar, después la llevó para que coma un helado y después la llevó a la casa. Se iban a la plaza los chicos y se subían a la calecita y después al sub y baja y después se terminaron enamorando.